Nos encontramos en la localidad de Cheral, camino a Los Valles. En esta oportunidad quiero agradecer a la gente del Ministerio Público Fiscal que está acá presente. Nos ayudaron con una cifra económica que nos dio la posibilidad de adquirir sillas, mesas, para así nosotros poder recibir y dar más comodidad a la gente que nos visita. La intención nuestra siempre fue velar por que nuestra institución mantenga la puerta abierta y que cada chico, niño, joven y adulto tengan un espacio de encuentro y recrearse y pasar un buen rato y nosotros trabajar para que esto siga funcionando. Muchas gracias y están invitados al Club Social y Deportivo Cheral. A invitar a la gente, al vecino que se acerque al club para que conozca y vea las cosas que estamos haciendo, las cosas que estamos cambiando para el bien de la comunidad. Gracias.